juguetes y sorpresas. Hola amigos, bienvenidos. Hoy vamos a abrir sorpresas de superhéroes. Tenemos a Spider-Man y a los Avengers o Vengadores. Aquí tengo un huevo de Iron Man. También tengo uno de Spider-Man. Huevos de chocolate sorpresas de los Avengers. Y también tengo slime o noise putty que hace sonidos en color azul, amarillo y verde. Voy a empezar con este de color azul. ¿Escuchan? Esta masita está súper suavecita. Y vamos a ver nuestra primer sorpresa. Es un superhéroe. No es de verdad, solo está disfrazado. Es Bart Simpson. Con una capa y un antifaz color morado. Ahí está. Vamos con esta otra masita color verde. A ver si esta hace sonidos también. No, esta no hizo ningún sonido. Vamos a ver quién está por aquí. Y aquí sí tenemos un superhéroe de verdad. Es el Capitán América, vean, con su escudo. Y está sobre unas piedras o algo así. Y su traje con estrellas. Ya está. Vamos con el otro botecito color amarillo. Está súper suavecito esto y muy estirable, vean. ¡Ah! Y aquí tenemos a Spider-Man. Aquí está Spider-Man en una pared tirando sus telarañas. Ahora sí vamos con los huevos sorpresas de chocolate que vienen en esta cajita de los Avengers. Y aquí están los juguetes que nos pueden salir. Son 4 personajes diferentes con 2 posiciones. Y vamos a ver. En estas cajitas vienen separadas los huevos de chocolate, no traen nada. Y la cápsula viene por este lado. Aquí está nuestra cápsula y vamos a ver cuál es nuestro primer juguete que nos va a salir. Y es, bueno, aquí está el flyer y es, yo creo que es Thor porque aquí nos viene. Es Thor, vean, es muy fácil creo, ahí está. Con su martillo y esta base que dice Marvel. Siguiente cajita. Tenemos otro huevo vacío. Solo chocolate y la cápsula por aquí. Aquí está y nos ha salido el Capitán América. Tenemos otro Capitán América por aquí, su escudo. Ahí está. Y su mano. Con su guante. No sé si es así, la verdad. Yo creo que así. Su base. Y ¡tarán! ¡Listo! El Capitán América. Y va con el Capitán América. Tercera cajita. Vamos a ver. El otro huevo de chocolate y aquí está la cápsula. La mayoría son rojos, creo. ¡Oh, ya vi! Nos ha salido otro diferente. Si no me equivoco, creo que es Iron Man. Aquí estamos 4 y sí, es Iron
Iron Man. Este va aquí en esta base. Y su otro brazo, creo que es así. Y su mano por aquí. Este me encanta, su traje. Rojo con plateado. Ahora vamos a abrir nuestro huevo sorpresa de Iron Man. Este es de color amarillo y dice que trae dulces, brazaletes, stickers y un juguete sorpresa. Vamos a ver. Aquí está. Vean el huevo. Esto trae grabado Iron Man y la A de Avengers o Vengadores. Y veo que trae muchos dulcecitos amarillos y rojos. Obvio, es de Iron Man. Wow. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Y de estos dulcecitos aciditos son 4 o 5. Aquí están, son 2 pulseras de caramelos. Con la cara de Iron Man. Ahí está, son 2 iguales. Aquí tenemos los stickers, son 4 stickers. Y aquí está nuestro juguete que dice, no sé qué es. Es un colgante o llaverito de Iron Man también. Aquí está el ganchito donde colgarlo. Ok, vamos con nuestro siguiente huevo que es el de Spider-Man. Aquí está, él no es uno de los Vengadores. Vean, igual dice que trae dulces, stickers y un juguete sorpresa. ¡Ay, se me quiere escapar! Aquí está. Él también tiene grabado la máscara de Spider-Man y una araña enfrente, abajo. Vean estos dulces, parecen aliens, parecen cabezas de aliens, no parecen Spider-Man. Ahí está, están muy chistosos. Vemos dulces, más dulces, más dulces. Vean, este solo tiene uno color azul. Este también. Dulces aciditos. Los stickers de Spider-Man. Y el juguetito. Bueno, en el huevo dice que es juguete. Yo creo que es el mismo como el de Iron Man, pero con la imagen de Spider-Man. Y sí, es otro colgante o llavero. Y aquí tenemos todo lo que nos salió dentro de estos huevos y del slime. Muchos caramelos, stickers y juguetes. Amigos, coméntenme quién es su superhéroe favorito. Y si les gustó este video, no olviden regalarme un like y suscribirse para que no se pierdan ninguno de mis videos. Los quiero muchísimo. Muchas gracias por sus lindos comentarios. Y yo los espero aquí en mi siguiente video.